Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to Prime Minister Modi to June date 18 te PM Kisan scheme te 20,000 crore release kuri dibole nimite Varanasi visit kuribole ase koi kena khobor kuri ase. Aro etu release kuri dia piche te more than 30,000 self help groups designated te certificate to grant kuri dibo koi kena khobor kuri kena thaka etu short pra janai di ase. Next news to Press Council of India pra statement kurise ki organization representing news and journalism communities in India pra May date 28 te Union Government ke notun law khan pra press freedom cramping kuri ase koi kena Friday la din te tai khan janai dise. Etu withdrawal kuribole nimite urging kuria la resolution to pass kurise. Resolution te law la naam to Broadcast Service Regulation Bill, the Digital Personal Data Protection Act, the Press and Registrations of Periodicals Act, aro the Information Technology Amendment Rule ase koise. May date 28 te meeting lua te Mumbai, Kolkata khan la media organizations khan milai kena etu resolution to pass kurise koise. News organization pra control and regulation aro citizens law te unreasonable restrictions karne apprehensions express kurise. Etu resolution te center pra either delete kuribole nimite demand kurise koi kena express kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to State Election Commission pra ai thaka Municipal and Town Council Election 2024 te identifications adopted kuribole guidelines notify kuri ase. Identifications karne Indian passport, driving license, Aadhaar card, service identity card, bank or post office passbook lote photograph, pension documents lote photograph, indigenous inhabitants certificate pra yate di kena thaka documents pra ekta lobo koi kena khobor kuri kena thaka etu bi short pra janai di ase. Next news to Dhule Town Council te tinjun INC candidates pra to unopposed te elected hoise koi kena khobor pai ase. Etu la upor te Nagaland Pradesh Congress Committee pra congratulate kuri kena thaka etu short pra janai di ase. Next news to the Shamator Town Public Forum pra PWD National Highway ki National Highway 202 Shamator to Kiphire rasta NAB ward te rasta giri kena thaka to joldi restore kuribi koi kena appeal kuri ase. Tai khan pra press te koa to etu road stretch to July 16, 2023 te pra cut off hoi kena ase hoile bi PWD National Highway pra aji tak etu restorations kuri dia nai koise. Restoration kuribole la kam to itya tak bi pending te ase koise. Circular rasta bi Saint Xavier Colony Shamator te cut off hoi kena ase. Etu pra Shamator district la citizens khan affecting hoi ase. Etu restorations kuri dia nai koile to manu khan la lives karne bi bishi serious risk ase koi kena express kuri kena thaka etu bi short pra janai di ase. To aji morning la news to imani thakishe, moi khan next video te log kuribo.